Vahepeal on päris mitu head tööpäeva mööda läinud. jaa. Et me olime siin praegu järjest tööl 12 päeva või? Täna on 12. Aga jaa, selles suhtes täna saime siis väikse sellise vaba päeva, sõidame sinna Varrenisse, käime, ostame mingisugused asjad juurde, et tegelikult iga kord, kui me sinna satume, on mõistlik see ära kasutada, sest et vett kulub tohutult palju. Eelmisest videost alates, mis meil siin toimunud on, tegelikult oli siin väike konflikt mänedžeriga, jah. Kus see oli selline päev, kus mina olin siis traktori peal tegelikult terve päev siin kodufarmis, kodu lähedal. Mina olin teise traktori peal terve päeva. Ja kuna lõpus me ju teeme seda niisutust põldudel, siis Karel nii-öelda lõpetas selle traktori töö ära seal ja siis ta pidi sinna põllu peale minema. Siis ongi nagu on boss, Jake, siis on mänedžer, Loki ja siis on üks austraallane 23-aastane Loki, et neil on mõlemal nagu sama nimi. 2 Lokit. Ja, et me siis nimetamegi tegelikult mänedžer ja Loki. Ja põhimõte, tahad ise rääkida? Põhimõte oli see, et tegelikult ma olin päev läbi traktori peal, siis me läksime neid kottoni vagusid seal lahti kaevama, ühendama, vett käima panema ja nii edasi. Siis üks Lokidest andis mulle ülesande peatada siis eelnevalt käima pandud põldudel siis need veevoolikud. Ja kus on 2 tükki, seal peatad ühe, jätad ühe jooksma, kus jookseb 1, võtad ühe välja. Ja me olime seda varem ka teinud. Ja me olime varem teinud seda, midagi keerulist ei ole, et kus jookseb 2, võtad ühe ära, kus jookseb ainult 1, võtad selle üldse ära. Ja siis see on tavapärane tegevus iga päeva õhtul põhimõtteliselt, kui päev läbi on põllud juba siis niisutus saanud. Ja läksin seda tegema, tegin selle ära ja siis ühel hetkel tuleb see mänedžer sinna ja karjub ja lõugab, et sa kõik valesti teid, siis ma valesti tegin, et nagu iga päev niimoodi teinud. Siis ta lõugas seal oma ette veel midagi, see Austraalia aktsent ja kõik need asjad ka juurde, ma sain pooltest sõnadest lõpuks aru ka, mis ta tahab seal. Ma ütlesin, okei, no karju edasi siis. Ja siis nagu hästi agressiivne oli, hästi agressiivne. Ja siis täpselt aru ei saanudki, et nagu, mis ma siis valesti tegin, siis ma ütlesin talle ka nagu, et see teine Loki andis mulle sellise nagu käsu teha selliseid asju. Ja ta ütles, et see on vale, et midagi teisiti pidi tegema. Ma täpselt ei saanudki aru, mis see siis valesti oli. Siiamaale me tegelikult ei tea. Ja mulle ei meeldinud selline suhtumine. Okei, ei teinud sellest välja, läksin siis edasi, et selge, et ma siis aitan ka teistel kaevata neid juba käima pandud veekanalite otsasid lahti. Ja siis lähen sinna. Vaatan, labidat ei ole. Ja siis küsisin, et äkki kellegi auto kastis üks ekstra labidas, et saaks seda kasutada. Keegi sealt ei vastanud, no see teine oli ka, siis ma küsisin tema käest ka, et kuule, et nagu, mis sa tegelikult mulle ütlesid, vaata, et nagu, mis ma siis valesti tegin nii-öelda. Ta ei vastanud, ta ilmselt sai aru, et midagi läks valesti või ta täpselt ise ka ei teadnud, ta ongi selline mähkar ka, ütlen ausalt kohe ette ära, et ta on väga palju meil juba siin korralagedusi tekitanud. Ja siis ühesõnaga küsisid labidat ja labidat ei olnud kuskil, siis tuli uuesti see mänedžer. Küsisin tema käest, et kuule, et ma võtan sellest labida ja hakkan neid asju sealt tegema korda ja siis ütles, mul ei ole labidat ja et küsisin, kus ma saan siis selle vaata, et mul on ju vaja seda. Ja siis ta ütles, et võta see, kus kuradi kohta sa panid selle umbes. Hommikul nagu, siis mul oli tore, ma olin terve päev läbi traktori peal, et ma ei ole nagu mingit labatat kaasa võtnud ja kuskil oma autot ka mul ei ole praegu siin, et kuskile kastist jätta see labidas on ju. Ja see auto, millega me tegelikult sõitsime, oli üldse vahepeal pesus käinud ja kuskil farmi teises otsas nii-öelda. Ja siis ma läksin seda labidat tooma, võtsin siis selle teise Loki auto nii-öelda, panin sellega kuskile farmi teise main entrance ja võtsin sealt labida, tulin tagasi ja kui ma tagasi jõudsin sellega mingi 7 minutit hiljem, siis tuli mänedžer asjad põldude pealt ära ja et kogu lugu umbes. Ta oli ülivihane, närvis, sõimas, ropendas, ta põhimõtteliselt käitus sellise suhtumisega nagu, et et kuradi orjad, tehke tööd need. Aga mulle ei istu selline käitumine ja ma ei lase endas mingi meetri pikkusel puna peal sedasi üle sõita või karjuda. Ja ma ei pidanud seda normaalseks suhtumiseks, et me tuleme, teeme päev läbi tööd 13-14 tunde ja siis keegi tuleb, ütleb, et ma nuri ka veel. Ja selline, nagu käitumine tuli ka out of nowhere. Ja nagu mitte kuskilt ja mitte millegist nagu, et ma ei tea, lihtsalt siit päev elas välja või ta arvas, et nende backpackeritega võibki nii käituda.
aga valis vale inimese. Ja siis Karel, mina lõpetasin siis traktori peal ära, Karel helistab jumala endast väljas. Ja siis saigi nagu tööpäev läbi, siis ta tuligi koju ja siis ma kirjutasingi bossile Mul pika lihtsalt oli nii kirja. komp ees, et nagu ma teen päev läbi tööd korralikult ja ma võin 100% öelda, et ma arvan, et sellise kvaliteediga neid asju, nagu me seal tegime, pluss väga suure vastutusega töö on istutada seda kottoniseemet maha sinna põldude peale, et see päriselt kasvama hakkaks. Seal on tohutult palju asju, mida jälgida. See ei tohi midagi seal nagu persse keerata, muidu kasvas seal üks käsi. Ja pärast tuleb ja keegi sõimab sind ja peab enam morjaks sind ja mida iganes veel. Siis ma võtsin selle teema ülesse. Õigemini Merlinele ütlesin, et nagu pane mingi story kokku, saada sellele Jake'ile sõnum. Bossile, sellepärast, et raadiosidest ei vastanud. Telefoniga mõttetu proovida, sest et siin ei ole levi lihtsalt, et ongi raadioside meil ainult. Ja kuna ma seal sõnumis nagu kirjeldasingi kõike väga täpselt ja igastahes Jake kindlasti rääkis selle mänedžeriga. Sellepärast, et see mänedžer on vähemalt praeguseni on ta väga nagu sõbralik ja tore olnud. Ja ta ei ole enam sedasi välja elanud, seda viha ja võib-olla ta sai ka aru, et kõik ei ole valmis olema kellegi tallaalus, et vahet ei ole, et sa tuled farmi tööle ja oleks ma olnud niisama kuskil nurgas seisnud ja vahtinud valli näoga. Ei, ma tegin tööd täpselt nii, nagu mulle öeldi, nagu ma tegema pidin, nii nagu ma varem teinud olen. Tegin kõik korralikult kohusetundlikult ära, mingit passimist, vahtimist ei olnud kuskil. Ja seega ma ei ole valmis sellist asja vastu võtma ja kui sa lased ühe korra sellises situatsioonis endast üle sõita, siis tuleb teine, kolmas, neljas, viies kord ka ja siis seda ei muutu. Nii et see midagi sellist on, siis tuleb kohe täna ja praegu võtta see teemaks ja mulle tundub, et see siiamaale vähemalt on toiminud, enam sellist jauramist ei ole olnud. Aga nüüd me jõudsime Varrenisse ja paneme siia poeparklasse just autod ära praegu, korraks suhtleme. Tegelikult mõtlesime, et natukene võib-olla tripime siin ringi ka, vaatame, mis siin linnas üldse head pakutakse. Ja siis saame teha oma vajalikud sisseostud. Ja nii I'm drifting through the crowd. My heart is like a carousel. Somebody pulls me closer. The devil is on my shoulder, telling me I should go there just this once. So I stick 'em up, palms up in the sky. It's raining liquid. Hommikul oli 4:45 äratus, 6:30 pidime tulema siia ja teeme täpselt sama asja, kuna eile sadas rävedalt vihma ja me saime varem ära, siis see muld on nii savine, et see jääb kõik jalanõude külge ja siis on jalanõud nii rasked ja sama ka labidaga, et siin Karel on teises otsas. Pluss veel peame vaatama, kui vesi sisse pannakse, või voolama, et vaadata, kas ilusti läheb mõlemasse ritta. Tänane päev on suht tiks olnud, nagu hommikust alates. Täna tuleb mingi €200 päev vähemalt ja mitte midagi teinud pole. Siis sain aru, et ootame nüüd, et kell saaks 5 ja lähe minema ja siis tuli välja, et ei, passime veel ja siis me peame paipa viskama ja me oleme tund aega veel passinud. Tegelikult mõte oli see, et üks Eesti poiss tahtis ka siin käia poes ära vahepeal, et on mingid asjad otsa saanud ja poed lähevad kinni ja pood asub kuskil pool tundi autosõitu. Farmist on tegelikult vähem minna, kodust on meil pool tundi, siit on ma arvan 15 mintse minna, tegelikult ei 20 kuskil. Ja siis me pakkusime välja, et me käime nii kaua poes ära, kui me tühja peame passima niikuinii. Ja siis öeldi, et ai, et ikka nagu umbes, ma ei tea, kohe varsti on vaja võtta. Ja nüüd me olemegi... Me oleme ikka tund aega pahtinud, me läksime jõudnud poes ära käia, tagasi tulla, asjad külmkappi panna, kõik asjad teha ära. Mähkimises on austraallased küll nagu võivad karika ja medali saada. Minu arust hommikust õhtuni käib üks mähkimine. Täna on nagu full mähk. Ta on full mähis olnud, jah. Aga ega ma ütlen, et eelnevad päevad on ka samasugused olnud, vähemalt mingil määral. Ma käisin täna saapaga ikka korralikult seal poriaugus ka ära. Ei tea, aga siin on näha, see on nii pime. Enne hommikul oli siin ikka normaalne mullakiht oli ümber selle saapa.
Karel siin chillib, Yeah. Need autod on nii sitased, aga samas need managerid ja õigemini siis see Jake, see juht ütles ka meile, vaata, et peab hoidma autosid ja et umbes, et muidu, ma ei tea, võib midagi... Mulla on kihid siin. Jah, midagi võib pahasti olla, et samas vaatad, autod on jumala sitased. Täna me siis hommik algas sellega, et pidime 6.30 tulema siia ja tund aega passisime. Siis pandi mingid paibid jälle seal tööle. Pidime vaatama, kas vesi ilusti jookseb. Ja siis ma pidin tulema sinna otsa, mitte täitsa otsa. Ja võtma siis toru ära, kui seal ainult üks nii-öelda voolas. Et me laseme nendel vagudel nüüd ära kuivada. Sest et ma sain aru, et see osa peab uuesti tegema, et nii vajub vist, liiga vähe on seda osa, vist, ega ma kindel ei ole. Ja siis läksime tagasi, jälle ootasime, öeldi, et nüüd üks läheb ühele poole, teine läheb teisele poole ja viskame need paibid siia teisele poole, mis on tühjad. Miks ei oleks võinud öelda kohe, kui ma neid siin peatasin, et siis viska üle kohe, aga ei. Nad mõtlevad seda hiljem. Siin kodu juures põllu ma siis alustasin eile ja kuna ma sain 6-ni teha, sest et vihm hakkas sadama, siis täna ma just teen viimast otsa. See põld on siuke, teinud olen praegu 57,75 hektarit. Ja hästi siit näha on, aga kõik see põld siis on kohe tehtud. Väga ilus päikse loojang on. Ja ega siin midagi muud ei ole, kui ainult tiksun. Vaatan YouTube'i videosid, kuulan podcasti. Ja nüüd mul saabki see läbi põld. Ma peangi küsima või bossilt, et mis nüüd edasi. Ma lähen sinna teise farmi või mis ma teen. Siit panen gaasi. Siin on käik edaspidi, tagurpidi, park. Siin on nagu ära salvestatud kiirused. Muidu sõidan 2-ga, ehk siis 8 kilomeetrit tunnis. Ja see number 1, sinna on salvestatud 4,5. Siin on siis nupp, millega ma tõstan seda tagumist. Ma ei tea, rehvi hunnikut. Ja kohe saabki see lõik mul siin tehtud. Siuke istumine terve päev.
ma ei tea, kui hästi mind kuulda on praegu, sest et ma istun siin traktoris ja siin on päris tugev müra. Aga ühesõnaga tegelikult meil peaks olema siis juba tänase harvesti periood nii-öelda peale, aga nagu siin selgunud on, siis tundub, et me oleme mingis mõttes heitsi üle saanud. Ei taha hetkel see meie siis nii-öelda farmer või kellega me diili tegime sinna masinate peale väga panna meid ja tundub, et see lubadus ja töökoht, mida meile pakuti, siin ei ole päris see. Seega tegelikult ka siin teised eestlased on juba natukene küsimärke õhku visanud, et kas peaks uusi kohti vaatama hakkama ja nii edasi. Igatahes tänane päev on siis selline, kus me võtsime siit üles tegelikult juba eelmine kord Merliinega traktoriga sikutasin välja mingisuguse vana aia siin. Siis siit jooksis ka täpselt sinna taha lõpuni selline aed. Ja nüüd täna me lihtsalt kogume selle okastraadi koos nende aiapostidega kokku, viskame treileri peale ja viivad kuskile prügimäel ära nii-öelda või kuskile sinna, kus nad seda kola hoiustavad. Aga ma arvan, et siit veidikene on näha ka, et tegelikult see siin ees ongi üks kottonipõldudest. Üks 4, mis asub siis siin meil Puumanullas, mis on siis see teine farm kodus kuskil 30 kilomeetrit, kuhu me ka täna hommikul sõitsime. Ja siin tegelikult on näha, et juba hakkab ilusti roheliseks minema see põlluosa. Ja see on ka üks põldudest, kuhu mina panin maha siis selle kottoniseemne. Ühesõnaga positiivne on see, et läheb roheliseks, seega võib arvata, et seeme on kenasti maas ja mingisugust probleemi pole. Lihtsalt lõikavad seal siis seda okastraati lahti, keeravad neid pakke rulli ja mina siis tulen kopaga tõstan need peale. Et selles suhtes selline lihtsam töö. Siit selle töö ära, mõtlesin, et pargin traktori ära ja keerasin traktori süütusest välja. Mootor jäi tööle ja võti ja siin. Mootor töötab. Ai. Music making ripples in our paper cups, and all we do is glide, so we stick them up. Cotton candy clouds got me tripping love. My heart is overflowing, please don't wake me up. And all we do is glide. God knows I've been trying so hard now. God knows I've been stacking bad karma. Up close my intentions were good though. Always end up in the same. Somebody pulls me closer. Devil is on my shoulder, telling me I should go there just this once. So I stick 'em up, palms up in the sky. Täna on see kaua oodatud päev, kus ma sain Chaser-pinni peale. Või noh, tegelikult üks eestlastest tegi siis juba, ma ei tea, 3 päeva. Aga ta tegigi nagu 2 vahetust ja täna ta siis ütles, et ta ei jaksa mõlemat vahetust teha ja siis otsiti, et kes tahab seda öiset vahetust võtta, ehk siis mingi kella 5-st 1-2 vist peaks olema. Aga noh, täna, kuna ma tahtsin veits näha, kuidas see käib, siis ma läksin peale lõunat, tulin juba siia, siis olin koos selle eestlasega. Et ta näitas ja siis ma sõitsin ise, nüüd ta just läks ära, kell on 7 õhtul. 3 kombaini, siin on 1. Ja mina siis ootan, kuni nad tahavad tühjendamist saada. Et praegu vähemalt on valge, vaatame, mis siin õhtul pimedas on. Aga ma ei tea, muidu siuke easy töö. Peab hästi jälgima lihtsalt, mis kiirusega sõidad, et sa õigesti selle kombaini all oled, et ilusti minu Chaser-pinni sisse läheks. Ja siis mina pean minema nii-öelda mother-pinni tühjendama. Kell saab 10 minuti pärast 3 öösel, pime on. Ma üritan, siin on siis see mother-pin, kuhu mina siis tühjendan. Siis ma lasengi selle sinna, sõidan ilusti kohale, panen siit, siis panen selle paika, panen tööle selle rapsi sealt torust üles viiks ja siis sellega teen veel klapid lahti. Ja siis ta läheb sinna. Tööpäeva lõpp
oleneb sellest, kui nüüd selle täis saame. Just esimese laadungi panin siia minu chaser pinni, siia taha mahub 3 kombaini. Okay. Ma pidin liikuma hakkama, sest et teised kombainid jõudsid ja siis kuna me nüüd muutsime asukohta, siis nad jõudsid ka kohale ja nad tahtsid ka tühjendada seal. Et ma nüüd tiksun siin. Kui ma nüüd viimast videot tegin, siis ma pidin motherpinni juurde tagasi tulema. Siis ma mõtlesin, mingi action hakkas pihta. Mulle öeldi, et tule siit eest ära, siis Hugo tuli, võttis mu traktori, sõitis ruttu motherpinni ette ja siis motherpinn tühjendati minule. Siis ma ei saanud mitte midagi aru, ma mingi, et mis toimub. Siis ma küsisin selle Aussika käest, aga kuna ma olin selle traktori juures, siis ma ei saanud aru. Siis ta mingi, et kui sa sinna taha lähed, siis sa saad aru. Siis tulin siia taha ja siis vaatasin. I just got a text message of him saying knock off, you guys need to leave. Vili on kõik maas. Vahel tuleb siis farmis ette ka selliseid nii-öelda sittasid päevi. Ma ei tea, viimane nädal aega on olnud selline natukene nagu minu arust ajuvaba, et ei ole antud päris neid tööülesandeid, mida meile lubati, milles me kokku leppisime telefoni teel selle juhiga, et tegelikult peamised ülesanded pidid olema meil ikkagist kreini nii-öelda siis kas viljakoristusmeeskonnas, ehk siis me oleme kas chaser-pinni traktorite peal või siis oleme hoopiski oleme siis nii-öelda kombaini peal, heederi peal. Aga tänane seis on siis selline, et tööpäevad on meil peaaegu et olematud, millegipärast me teeme ainult väikese osa sellest tööst. Meie ülejäänud teevad siis sisse ostetud nii-öelda austraallased nii-öelda kontraktorid, kes tulevad oma tehnikaga. Ja ausalt öeldes me ei ole väga enam Merlinega rahul, sellepärast et me ei saa piisavalt töötunde siin. Ja tegelikult tahaks nagu teha rohkem ka nii-öelda masinatööd, et selles suhtes ei ole mitte midagi selle vastu, et teha nagu vahepeal sellist nii-öelda maatööd ka sõna otseses mõttes sellist sitte ja raskemat tööd. Et see on tõesti fine, isegi nagu huvitav kogemus, aga põhipõhjus on see, et meie tööpäevad on sellised 4-5 tunnised olnud viimasel ajal või siis üldse on vabad päevad olnud. Okei, vihma tõttu ma saan aru, et antakse vaba päev. Aga selles suhtes, et see, mis siin praegu toimub, see on nagu... Mulle tundub, et see tüüp on võtnud liiga palju siia tööle neid backpackereid ja tal lihtsalt ei ole nagu enam tööd anda ja see, kellel lihtsalt joppab, see saab nii-öelda parema töö ülesande ja nii ongi. Ja ma arvan, et me oleme sunnitud ikkagist vaatama mingit uut kohta. Et selles suhtes 6 aega oleme olnud siin juba, siiani oli siuke enam-vähem, midagi nuriseda ei saa, tegelikult palk on okei. Aga kui nüüd hakkavad tulema sellised pooltühjad päevad või siis üldse me ei tee mitte midagi, siis need on tegelikult ju tasustamata päevad, ehk meil ei ole mõtet nagu nii-öelda enda aega raisata sellega, et me ei teeni. Samas kuskil minna ei ole siin, sest et see on täielik, see on otseses mõttes tume auk. Et siin lähedal ei ole väga midagi ja ma ei tea, siin parema meelega passin kuskil mujal, otsin nii-öelda selle koha, kus makstakse ka väärilist palka, aga saad teha nii-öelda selles mõttes pikki päevi mõistlikku tööd ja ei pea nagu päris lollustega tegelema. Et ma saan aru, kui sul ei ole oskusi, ma ei tea, juhtida mingisuguseid keerulisemaid masinaid, kombaine, traktoreid, siis on nagu teine teema. Et ega me ka mingid suured profid ei ole, aga me saame tegelikult väga hästi hakkama nendega. Ja siiani ei ole mingisuguseid probleeme olnud. Et tänane töö on siis selline äge töö. Algas siis ühe kreini mahuti nii-öelda puhastamisega, kus oli vana eelmise aasta vilises. Ja nüüd toodi mind siis siia nii-öelda Merino villa nii-öelda siis lamba mingisuguse osa juurde. Et tegelikult see on siin muidu lambaid täis ja siin on, selles farmis on üle 21 000 lamba, kust siis Merino villa nii-öelda pügatakse neilt ja ümber töödeldakse, et on selline päris hea business. Ja siin on siis need aiad nii-öelda, kus kohast need siin nummerdatakse ja läbi viiakse ja siis villa pügatakse ja nii edasi. Ja minu ülesanne siis on kõige lihtsam ülesanne tegelikult.
lihtsalt tõmmata rehaga kokku see nii-öelda üleliigne merino vill, mis siis tegelikult, või siis õigemini lambavill, mis siis siin nii-öelda maas on. Midagi keerulist ei ole. Ainuke asi, mis siin keeruline on see reha, kus iganes see reha on. See reha on normaalne raudlats, see on reaalselt mingi 50 kilo. Selliseid juhu asju siin farmis, et teed päeva seda, võib-olla tund aega läheb, teed üldse mingi kolmandat asja, ei viitsi. Et see on fine, kui sa teed seda mõned päevad ja mõned korrad, aga mitte kogu aeg. Et sellega peab arvestama, et selliseid asju võib siin farmis ette tulla. Või üleüldse Austraalia farmides, et siis kes iganes siia poole tulevad, siis teate, et tegelikult mulle tundub, et need austraallased väga nendes kokkulepetes kõigist kinni pidada ei taha, mida nad teevad. Pigem meelitavad sind teatud asjadega siia ja siis pärast hakkavad jutud päris kiirelt muutuma, et see ei ole esimene kord, suhtlesime siin teiste eestlastega, oleme ka seda kuulnud mujalt, aga eks sellega peab arvestama ja backpackeril on õigus alati liikuda. No nii, vahepeal on päev juba õhtusse jõudnud ja mina olen oma villa riisumisega ka peaaegu ühele poole jõudnud, et hunnikud said kokku tõmmatud siin ja nüüd on vaja see lihtsalt siis veel kottidesse panna ja kuskile, ma ei tea, kuhu iganes ära visata. Üldjuhul Aussis käib see nii, et paned kotti, viskad kuskil nurga taha ja sinna ta jääbki. Et neil mingid on prügimäed ka, prügimägi näeb välja selline, et on suur auk kaevatud kuskile tühermaa peale. Sinna visatakse kõik võimalikud asjad sisse, on ta siis auto aku, rehvid, külmikud, plastik, õlid, mingid kemikaalid, vahet ei ole, mis asi, vana põlenud auto, muruniidukid, absoluutselt kõik vanad asjad, mis enam ei toimi, ei lähe, need lähevad sinna suurde auku ja ongi kogu jäätmekäitlus nendel sellega ka tehtud. Aga jah, ühesõnaga välja näevad, et terve see nii-öelda väike aed sai siin kokku tõmmatud selle, ma ei tea, 20 kilose rehaga. Ma pole elu sees nii raske rehaga teinud, aga homme ilmselt on head musklid ka sellest. Täiesti, ma ei tea, kus iganes nad selle töö välja võlusid, see ei ole isegi üldse nagu meie farmi ala otseselt, ta on meie farmi ala, aga ta ei ole meie farmi nii-öelda siis või selle osakonna töö nii-öelda, kus ma tegelikult olen. Aga tundub, et neil on niivõrd suur töökriis või neil ei ole mitte midagi meile anda ja siis lihtsalt imevad välja mingisuguseid täiesti nonsense asju meile, mida tegelikult peaks tegema hoopis mingisugused. Ma ei tea, need tegelased, kes siin nende lammastega ringi mõllevad, aga noh, ma ei tea, vahet ei ole, töö on töö. Ja iseenesest midagi keerulist ei ole, selle eest sellist tunni hinda saada, siis iseenesest ei ole paha. Nüüd see on meil valmis tehtud, tegelikult Merline on täna kodus, ta pidi minema algselt ka õhtul siis Chaserbinni peale nii-öelda tegema öövahetust, aga selle öövahetusega vist seekord midagi ei toimu, kuna krein on ikkagist liiga niiske ja kui on niiske, siis nad seda korjata ei saa. Et vaatame. Merliin on jah praegu seal kodus olles päris palju saatnud erinevaid CV-sid ka minu eest, kandideerinud igale poole ja vaatame, kui kuskil keegi meile pakub midagi vähekene nagu mõistlikumat, normaalsemat, siis me igal juhul võtame ka selle ette, sest et alguses tundus siin väga okei kõik. Ma ei tea, kui siin peaks need asjad muutuma, siis ilmselt me oleme siin edasi, aga tänase seisuga ikkagist on see sedasi, et ei tundu väga mõistlik lahendus siin seda sedasi tiksuda, kuna ülemus ütles ka hommikul, et natukene pahandasin temaga seal, et alguses oli jutt ja kokkulepe vähe teistsugune, nüüd on need asjad muutunud. Ja ülemus ütles ka hommikul, et 90% sellest kreini korjamisest teeb ära meie kontraktorfirmad ja 10% sellest tööst jääb meile. Aga põhitöö on siiski meil irrigation cottoni puhul ja siis selliste asjade tavatööde nii-öelda tegemine, ehk siis okei, me sõidame nende traktoritega, kasutame neid, aga mulle tundub, et aina vähem, kui tegime seda alguses. Et mulle tundub, et on aeg selles mõttes edasi vaadata, et kui siin mingi kuu-poolteist sellest esimese aasta nii-öelda farmi ajas pool kätte saab, siis ma arvan, et ei ole väga hullu, et neid farmi kohti on päris palju ja tegelikult vaadates, kuidas enne me neid töökohti leidsime või pakkumisi tuli, siis ma arvan, et väga suur probleem ei tohiks olla uue koha leidmine. Meie tänane päev on siis see, et noh, prügikollid. Tere, siit
oleks äge 88 päeva teha management'i kodu koristada. Let's go, davai! nagu täiesti ajuvaba tegelikult. Nagu reaalselt, koristame ta kodu. Jah, me koristame kodu, ta käskis meil midagi alla jätta, me ei saanud aru, mida me jätsime riiuli alles. Aga ta viskas kõik vajalikud asjad minema, aga jätsime riiuli alla. Mul on strehmi. Lisake mingid naise kleidid ka minema, see on kütast nalja. Ma arvan, et mudakad olid mingi 8 või 10 milli või? Viskasime minema. Terved mudakad, jah? Hoolder Raid, 18 talli vaata. Ma juba viskasin ühe minema, siis Taava võttis juba normi mustri, mõtlesin, et juba küll enam järgi ei lähe. Siis küüned küüned. Mingi pleki tükki käis alles hoida, aga Taava võttis juba minema. Tal on neid seal nii palju veel. Visake naise mingid konsakingad ja asjad ka minema veel, et saata, mis õhtul saama hakkab. Siis me liidame ka 88 päeva siin heina veel käsitsi näppudega. Miks teil auto tühi on? Tööd ei tee või? Meil on riiul peal. Issand jumal. Ebareaalne tegelikult, noh. Nii ajuvaba ja ma ei viitsi lollustega tegeleda, sest et selle... See on igapäevane juba. Et kui sa teed seda mingi korra kaks, nagu et viskab mingi pask ära, siis on nagu veel okei, aga kui sa pead seda nagu iga päev tegema hakkama juba nii, et tahad mingi 2 tundi tee, siis 3 tundi puhka, 2 tundi jälle, ma ei tea, tegele mingite järgmiste lollustega. Ma saan aru, et meil mingi 3-4 nädala pärast tuleb vist uuesti see cotton irrigationi hooaeg peale, aga... Kus tuleb neid tööle panna. Jah, kus tuleb neid tööle panna, okei, siis ilmselt on meil jälle pikemad päevad, aga ilmselt ka mitte nii pikad päevad, sellepärast, et kui need kanalid on ühe korra või vesi on ühe korra kanalist läbi jooksnud, siis teine kord need hakkavad tõenäoliselt kergemini jooksma. Ehk seal ei ole nagu väga midagi lahti kaevata ja jälgida ka enam. Jällegist ma näen, et seal ei ole nagu tööd nii palju. Aga see ongi see, et nagu me lihtsalt tunneme, et meile nagu räägiti, et et nagu saate masina peale, aga praegu on lihtsalt see, et mina ja Andra, teine eestlane, oleme siis nii-öelda Chaserpinni peal, üks austraallane on kombaini peal ja teised on kõik nagu sisse toodud töölised masinatega ja siis ongi 3 eestlast Karel kaasa arvatud lihtsalt passivad ja teevadki nagu seda juhutööd, ma ei tea, kõike paska, mis siin nagu peab tegema ja siis tuleb see irrikaeg uuesti. Ja, et ühesõnaga selles suhtes ma näen, et see boss on meile räigelt sitta jäänud sõna otseses mõttes. Ja kui me leiame mingisugusegi diili või pakkumise, mis võiks olla sobilik, siis me paneme leegid ka. No praegu meil just 20 minutit tagasi Karelile helistati. Mul helistas üks mees kuskilt, ma ei saanud täpselt aru, mis piirkonnas see oli, aga pidi info panema meili. Lubas meili saata info. Jah, meie tänane töö oligi, hommikul lammutasime selle aia ära 6 mis oli tegelikult mingi 4 inimese töö. Ja meie siis pidime Shady alt prügi kaasa võtma. Lihtsalt mingi garaažist põhimõtteliselt mingid vanad õlipotsikud nagu ja mingi prügi nii-öelda. Aga nagu koristada mingi venna kodus mingid, ma ei tea, mis asju, siis see on nagu küll nagu... See on tase juba. Lihtsalt üks naljakas asi ka, need austraallased arvavad kogu aeg, et nagu eestlased on mingid räiged idioodid. Kuigi näiteks austraallased ise ei tea, kus kohas näiteks Eesti asubki ja arvavad, et Eesti kõrval see suur riik on Inglismaa näiteks. Nad ei tea seda, et see on Venemaa, aga vahet ei ole. Me oleme siiski lollid eestlased. Ja siis praegu ka võtsin sealt Shady alt prügi, küsisin, et kuule, kas ma võin need palletid ka kaasa võtta sealt maast, et nagu sul vist ei ole vaja neid. Ja, sa võid, aga ära seda ratast võtta. Ta parandas samal ajal kombaini seda heederit või seda otsikut. Ja ta reaalselt arvab, et me oleme nii lollid, et ma võtan ta selle kombaini ratta kaasa, viskan selle ka prügimeele. Nagu ilmselgelt ma ei viska ju seda ära. Üks kombain juba ootab mind. Ma arvan, et sobib. Ehk siis praegu on 3. tühjendus. Veits läksin maha. Aga no ma ei saanud siin ümber ka keerata väga. Siin on üks kombain.
teine on seal ees, kolmas on taga ja ma ütlen, et see on suht loterii siin nende kombaini juhtidega suheldes, sest selles raadiosaatjas nagu ausõna. Raadiosaatja pluss Austraalia inglise keel on nagu next level segadus. Aga siin siis jah, saab söögid. Täna ma võtsin mingi chicken, bacon, pasta. Siis ma söön seda. Does anyone need to unload or? Go straight to that mother bin and fill that so you can fill the rest of that truck. Okei. Nii, kus see auto on? Hästi, see on ju ka Chaser bin. Kes sellega sõidab? Tõmbame selle vähemaks. No, ma arvan, et nii sobib küll. Nii, pöörded maha. Siis panen selle tööle. Ja teeme uksed ka lahti sellel Chaser pinnil. Vahepeal need uksed jamavad. Need väiksed, see kollane triip näitab, et uksed on praegu lahti. Ja siis seal läheb juba motherpinnist rekkasse. Ma mõtlesin, ma tulen jutustan natuke, mis olukord meil praegu on. Kuna Karel siin reaalselt 4 päeva on teinud tööd niimoodi, et kas tal pole midagi teha terve päev või siis ta läheb ja teeb, ma ei tea, 1-2 tundi päevas. Et siis me mõtlesimegi, et nagu me tulime siia nagu tööd tegema. Karel on siin jah veid pissed off, sellepärast, et tema lihtsalt passib või siis teeb reaalselt nagu sitta tööd. Täna siis me saatsime sõnumi bossile, või Karel saatis, et nagu mis toimub. Et kas me peame nagu otsima uut töökohta, et kas on üldse võimalust, et me siin mingit tööd saame teha. Ja siis ta ütleski, et ta on nagu öelnud, et siin nagu see farmi töö ongi niimoodi, et üks päev on rohkem tööd, teine päev on vähem tööd. Okei, jaa, ma saan sellest aru, aga ma ei tea, meil jääb kuidagi siuke tunne, et nagu Karel saab alati mingi sita töö ja nagu teised eestlased, siis neid kutsutakse nagu rohkem kuhugi nagu mujale mingit töid asju tegema. Ja ma olen nagu terve päev siin erinevaid CV-sid saatnud, gruppidesse postitusi teinud. Praegu me ütlesime sellele bossile, et me jääme siia, et nagu me ei otsi uut kohta, aga ma ei tea. Selles mõttes, kui me leiame koha, mis meile tundub parem, siis me kindlasti lähme ära. Et aus siis ongi see, et kui ei sobi, mine järgmisesse kohta, et ega siin ju keegi meid kinni ei hoia. Meil on nüüd küll plaanid täiesti 180 kraadi teinud. Me oleme Narrapriis praegu. Tulime siis eile õhtul farmist ära päeva pealt. Sest sellest räägime natukene täpsemalt. Ja, ma võin kiirelt lühidalt öelda. Lühidalt öelduna on see, et meid lasti üle. I've been trying so